θα είμαι, εγώ είναι λέγα. Για τα χρήματα. Erum við ekki að tala allavega eitt svona hef í óskjóla handa kallinum? Jú, takk. Láttu bara vaða. Það finnst að ég geri allt fyrir fúsakallin. Takk þetta með þér í vinnuna og bjóttu félagunum með kaffinu. Hvað er þetta? Gjafabréf. Á námskeiði línu það sig. Við ráðum þér að ræða að þú hefði bara gott að því að fara meira út. Afsakið þér, hvað séðan sá að fara hjá þér? Kósi? Ég var hérna að spá í óskalag. Viltu koma inn í te kannski? Bjóða manneskju og gagstaðu kyni í tepolla, því þið bara eitt, það vita allir, þetta er alþjóðlegur staðar. Bara svo hrættum hún sért að miskil eitthvað. Og takk fyrir að drepa mikið. Það var þetta.